Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Awe meinta a tuma lugá firmamentu ofisial den kuadro di proyekto di Living Lab Curaçao i alabes klousura di e bishita di TNO. Nos tabata presente i a kapta e momentonan importante aki. Awe ta bintinuebe di òktober i Refineria di Kòrsou por yama bon biní ofisial na Patrick Newton komo nan hefe, kende a indiká ku no tin duda ku esaki ta un reto nobo p'e. Bueno, inderdaad un dia grandi, mi prome dia como director oficial. Un reto cu basta grandi cu m'a tuma, pero wel sumamente bewust m'a tum'e tambe. Mi mes a start mi carera na refineria, m'a traha hopi aña kinanan. Prome pa Shell, despues pa PDVSA y m'a traha den regio tambe pa como cu diferente refineria, adviseernan etcetera. Dus ta mi e un sector cu mi ta comprende basta bon. Manera mi di e ta un reto, prioridad number un ta pa nos habri e refineria y esey E motivo mas importante ta ku nos tin un brain drain enorme awoki. Hopi hende a pèrdè trabou. Nos a tin 1100 hende na fin di di diesnuebe binti diesnuebe ora PDVSA a bai. Aktualmente tin 250 hende so ta mantené e refineria aki bibu. 850 hende a pèrdè trabou. Famianan den difikultat. Y nos ta mira oportunidad si ta uitgebreid y tin tur support tambe cu di gobierno y di hunta di comisario pa nos cana un trayecto mas rapido, nos ta yama headhunting, mas gericht pa haya un operador. Ya, manera boso sa e grupo Cork a firma contract cune na cuminsamiento di aña, pero lastimamente te awe nan no a logra di di secure e fondonan, secure crudo, etc. Y nos tin cu sigui. E famianan por keda den dificultad. Dus esey ta e prioridad numero un. Practicamente nos por bisa cu bo ta continua cu e trabou of toch tin algo cu bo ta bay haci diferente? No, nos ta continua pero cu un Laat bisa un manera diferente si, un manera mucho mas directo. Nos ta, nos ta bai mercado punta ta ta ken ta interesa, etcetera, etcetera. Esei ta tumando hopi tempo, ya, lunas. No, nos tin dos, tres candidato na bista caba cu nos ta bisa nos ta bai pa nan. En purba sinta cu nan rapidamente y scoge uno y si ta na ami, nan bin Corsou y nos ta Sin drumi dia dia anochi den dia sòru pa nos yega na na un un agreement. Tambe a puntra e hefe nobo kon ta pará ku Cork, riba kual el a kontestá ku Cork no tin eksklusividat mas. No nesesariamente. Dikon? Paso ya fe luna pasá Cork a pèrdè su eksklusividat. Right? I de facto e contract door cu nan no a cumpli e no tin balor mas. Pero nan ta un candidato, dus esey mi ke laga na e comision cu gobierno tambe a institui e siman aki, actually djarason den ministerraad cu ta bay asisti den e headhunting ey. I nan tin cu haci e evaluacion ey. Den e kandidatonan ku bo hasi menshon di dje tin kandidato ku lo renegoshá, pues kandidatonan ku tabata tei kaba? Korekto, ku ta tei kaba, ku nos konosé i a bisa maske despues di fin fin di 2020 ku Kòrk a haña e laat mi bisa tabata e keuze ku a keda bisa nos ta keda interesá. Esei ta kompania chines? No. Pero mi no ta duna mucho informacion. No, ta otro companianan cu tabata den race tambe cu a a expresa continuamente cu nan ta keda interesa. Kiko ta bay pasa cu e empleadonan tur cu a bay cas ultimo? Nan ta na cas y e meta ta cu ta pesey mes e prioridad ta start up mas lie posibel pa nos por tuma nan bek. Ora bon, hopi ta bayendo fe Corsou, no? Vooral esunnan yong, hendenan ku tin hipoteek, bo por komprendé, nan tin famia pa krea. Dus e e henter e focus ta pa start up mas lia posibel i pa tuma e hendenan ei. Ta hendenan profeshonal, hopi aña di ekspertisio i bo no ta haña nan unda ku ta. Ke men di ta nan tin ku haña trabou promé i mi ta spera. Nan ta, ja, kuantu hende lo bo mester? Entre 700, 800, 900 hende, depende kon nan ta bai start up e, e refineria, mi ta spera ku nan tur tei. Ja? Lokual pa mi tambe persoonlijk ta hopi hopi importante pa nos por habri bedrijfsschool atrobe tambe. Ja, muchanan yong. Bedrijfsschool tin un par di aña será kaba, esei no ta bon. Ja, nos mester kuminsá leid op nos muchanan atrobe den mechanics, den electrical, ja, den komo operator, pa asina nos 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 por krea un pool di hende yong profesional pa sigui den futuro. Tambe Newton ta splika ku Refineria di Kòrsou no tin debe ku trahadornan. Bon, laga nos kuminsá pone kla, i esei semper RDK a pone masha kla, nos no tin un debe nos no ku e trahadornan. Ta Refineria Isla ta esun ku no por a kumpli ku tranche vier ku vijf. Lokual úniko kos ku mi por bisa, e tin atenshon i dikon e tin atenshon atrobe si nos no logra òf nan no logra haña e transfer ku vijf ta mas brain drain tin ya mas problema nos tin awor pa start up ta na interes di RDK tambe pa e proseso laga nos bisa bira un resultado suksesful i pa asina nos por trese rust. E famianan por, laga nos bisa, por mantené nan mes i nos no pèrdè mas hende. Dus e ta na interes di RDK tambe pa e koki logra. Ya, i nos lo fasilitá tur manera ku nos por e proseso ei. Pero atrobe RDK no tin un debe ku e trahadónan. Ta e sindikatonan a firma kontrakt ku PDVSA. Prome Minister Gilmar Pisas a duna di konosé ku e fecha di awe ta unu importante i ta splika dikon. E awe sigur ta asina ku nos a kaba di firma e akuerdonan ku e kompanianan hulandes. Ta un trayektoria ku ta karando basta tempu kaba. Anto sigur nos pais, si nos analisá awor aki pa loke ta trata energia duradero, energia bèrdè, a kolekta mes ta un ku tin 30% kaba di energia renobabel. Dor konfirmando ku nan awor aki nan ke bini hasi investigashonnan promé pa wak e faktibilidat kiko ta posibel ku nan por hasi na Kòrsou. Nan manera bo sa mes a sigui nan a bin ku hopi idea den sentido ku nan ke hasi investigashon pa loke ta trata sargasem, nan ke hasi investigashon pa loke ta trata e busnan eléktriko ku Hulanda ta hasiendo hopi uso di dje ku bo baha gastu, prinsipalmente esei ta esun di mas importante. Si nos por yega na krea kompanianan ku ta bin ku produktonan ku ta baha gastu. Enton lòs ku esei tambe nan ora ku nan bes ku nan hasi investigashon ku esaki ta faktibel, ta kere nan loke hasié den otro paisnan tambe sigur di tantu Aruba, Sint Maarten etcetera etcetera etcetera. Ke men nos ta e promé pa dal e stap anto mi ta kere mañan ku Dios kere nos ta bai na historia ku ta e promé pais ku ta yega sigur sigur na energia renobabel. Kiko e empleadonan por komprondé bou di esaki? Bon, esei tambe tabata un di e kombersashonnan sigur ku na inisio ku nos a bin kuné. Wak, a kolekta awor aki ta 30% renobabel, energia bèrdè, niun hende no a pèrdè trabou. Anto al kontrario nan a garantisá nos ku na momento ku yega asina leu ku lo tin ku bèstia esakinan, mas hende ta haña trabou. Kere nos ta keriendo plenamente ku. Dado momento ta bin perdida di trabou, di cupo di trabou, esey no ta no ta e caso, al contrario nan ta bay tin mas ta mester di mas tanto hende. Un di e companianan mes a bisa cu si nan yega Sint Leo nan mester 120 hende pa traha. Kiben nos tin un problema si ta bira ken nos tin pa haci trabou nos. Si bo paga tinu bon e enseñansa awor aki no ta aporta na e economia kiben nos ta bay tin un problema hopi grandi pa pa cu esaki. Pero a lo menos nos ta garantisa si cu cuponan di trabou ta keda salvaguardia. Segun Prome Minister, e plan tin un durashon di mas o ménos 30 aña. E awe sigur ta asina ku nos a kaba di firma e akuerdonan ku e kompanianan hulandes. Ta un trayektoria ku ta karando basta tempu kaba. Anto sigur nos pais, si nos analisá awor aki pa loke ta trata energia duradero, energia bèrdè, a kolekta mes ta un ku tin 30% kaba di energia renobabel. Dor konfirmando ku nan awor aki nan ke bini hasi investigashonnan promé pa wak e faktibilidat kiko ta posibel ku nan por hasi na Kòrsou. Nan manera bo sa mes a sigui nan a bin ku hopi idea den sentido ku nan ke hasi investigashon pa loke ta trata sargasem, nan ke hasi investigashon pa loke ta trata e busnan eléktriko ku Hulanda ta hasiendo hopi uso di dje ku bo baha gastu, prinsipalmente esei ta esun di mas importante si nos por yega na. krea kompanianan ku ta bin ku produktonan ku ta baha gastu. Enton lòs esei tambe nan ora ku nan bes ku nan hasi investigashon ku esaki ta faktibel, ta kere nan loke hasié den otro paisnan tambe sigur di tantu Aruba, Sint Maarten etcetera etcetera etcetera. Ke men nos ta e promé pa dal e stap anto mi ta kere mañan ku Dios kere nos ta bai na historia ku ta e promé pais ku ta yega sigur sigur na energia renobabel. Kiko e empleadonan por komprondé bou di esaki? Bon, esei tambe tabata un di e kombersashonnan sigur ku na inisio ku nos a bin kuné. Wak, a kolekta awor ki ta 30% renobabel, energia bèrdè, numentu no a pèrdè trabou. Anto al kontrario nan a garantisá nos ku na momento ku yega asina leu ku lo tin ku bèstia esakinan, mas hende ta haña trabou. Kere nos ta keriendo plenamente ku dado momento ta bin pèrdida di trabou, di kupo di trabou, esei no ta no ta e kaso. Al kontrario nan ta bay tin mas mester di mas tantu hende. Un di e kompanianan mes a bisa ku si nan yega asina leu nan mester 120 hende pa traha. Ke nos tin un problema si ta bira ken nos tin pa hasi trabou. Nos si bo paga tinu bon e enseñansa awor aki no ta aporta na e ekonomia ke nos ta bay tin un problema hopi grandi pa pa ku esaki. Pero a lo menos nos ta garantisa si ku kuponan di trabou ta keda salvaguardia. E dia ta sigur na 30 aña, nan a papia di, mi ta kòrda e keme por in ieder geval ta bin kaba na 30 aña, kaminda e esei sigur nan ta sigui kanalis'é e yega. Ke men esei ta e akuerdonan ku nos lo tin ku sigui kana ku nan, por a lo menos e ta si nan yega asina, porque bon tin hasi e investigashonnan promé. Anto si, esei e Living Lab ta para p'e, e otronan ta e kompanianan. E Living Lab ta bay hasi investigashonnan ku ta faktibel, anto a base di esei e kompanianan ta bin invertí akinan. Ke men, anto lòs di esei nan kere las pakèt tambe, ke men e gastunan nos no tin gastu kuné, ta wòrdu kubrí simplemente di di landspakket, ke men Hulanda ta paga nan den e kaso aki, anto esei tambe ta bon, ke men bo ta haña yudansa pa bo hasi investigashonnan nesesario, anto mañan ku Dios ke bo tin kompanianan grandi ku ta entregá produktonan internashonalmente, anto stashoná na Kòrsou. Esaki ta nifiká ku gobièrnu awor si ta bai mara enseñansa na loke merkado ta pidi? Esei ta e problema mas grandi ku nos tin awor. Wak kiko ta bai pasa si bo sa analisá e tempunan ku nos a firma bas a firma nos tabata tei na inaugurashon di basta aktividatnan pa e aspekto di Economia, construccion, anto e tristo ta bay bira ora cu nan e hende nan splica nos, manera Sandals, nos a bay esun na Marie Pampo, nos a bay esun di Fidanor, ora nan splica nos cuanto trahadornan ta bay tin mester, ora nos wak rond, nos ta bay tin un problema hopi serio. Awor aki nos ta den conversacionnan tambe cu mas compania, los esakinan cu ke bini cu basta cos pa e area di. Nos refineria los di haña di e trahadónan pa refineria, pero tin basta punto mas ku pronto nos lo anunsiá, no tin trahadó. De esei ta un peligro. Entonces, si no mas enseñansa na dje, nos ta bai tin un problema hopi hopi serio na na horizonte ta bin. Ke bende esei sigur e minister di enseñansa tine, pero práktikamente e tempu ta kòrtiku, mi ta kere ta kursonan lo bai tin den direkshon ei, anto laga nan bai si òf no djòb. Pasobra e tempu a bai laga nos, anto awor nos ta pará ku e proyektonan ku chèns ku nos tin bai importá hende. Anto esei ta intishon. Francis de Lannoy, Rector Magnificus di Universidat di Kòrsou, tambe ta splika pakiko e dia di awe ta un dia importante pa universidat. Pa universidat ta hopi importante pasobra e samenwerking ku nos tin ku TNO ta nifiká básikamente ku nos kapasidat pa forma studiantenan a amplia. Ta nifiká dus nos por prepará studiantenan pa jòbnan nobo di futuro, espesial kon bo ta manehá data i informashon den nos komunidat. Por ehèmpel ku e digital twin ku nos tin ayanan bo por simulá masha hopi kambio ku bo ke trese den nos komunidat. Por ehèmpel si bo ke traha un intervenshon riba un kaminda òf den un espasio òf bo ke wak kon e ambiente di airu ta, bo por hasié den sistema. Anto ora bo prepara bo studiantenan konhuntamente, anto ora bo ta prepara studiantenan ari tin e abilidat pa por traha e modelnan i pa duna konseho kon bo por hasi sierto kos. Nos tin hopi problema logístiko na Kòrsou. Nos tin problema ku sierto èrden den laman. Ku e tool aki ta nifiká bo por mara bo mes komo universidat ku bo tin un balor agregá pa desaroyo den bo komunidat. I importante ta ku nos papia tambe riba e kolòm di enseñansa avansá. Enseñansa sekundario i primario. Kiba si bo prepará studiantenan, bo reg bo mes riba un era di digitalisashon, un era di kaminda ku bo ta tuma desishon informá, anto e ta ideal bo ta yega e e nesesidat ku tin entre gobièrnu, sektor privá i universidat, kenniscentrum. Direktor di Traffic and Transport, TNO, Ellen Lasdrager, a splika pakiko ta importante pa nan pa traha ku nos isla i universidat. Heel belangrijk, tres importante, omdat wij met nieuwe technologie werken. En wij zoeken partners die die nieuwe technologie vanaf de universiteit op kunnen werken. En Curaçao is de vierde blad aan onze klaver 4 die we nodig hebben om uiteindelijk deze technologie verder te brengen. Dat doen we samen met Singapore, Amsterdam en Portland. En zonder de samenwerking met Curaçao kunnen wij niet de technologie verder brengen die gaat helpen in besluitvorming over wegen, leefplekken, over luchtkwaliteit, over de wijze waarop we energie bij huizen brengen. Dus wij hebben de samenwerking met Curaçao heel erg gewaardeerd in de afgelopen jaar. Vandaar dat we het ook verlengd hebben. Omdat we zien dat hier een versnelling in de ontwikkeling van deze kennis komt in samenwerking met de universiteit. Dit project is eigenlijk, wordt steeds verlengd voor 2 jaar. En wij zouden heel graag zien is dat we ook nog meer uitwisseling krijgen dan nu. Het is belangrijk om te vertellen is dat in Nederland en hier in Curaçao een exacte kopie hiervan staat. Dus wij kunnen 24 uur per dag met elkaar samenwerken. Omdat de digital twin die bij de universiteit staat ook bij ons in Nederland staat. Waardoor wij de versnelling kunnen krijgen. En wij hebben nu de eerste student is afgestudeerd op de digital twin. En wij hopen dat er nog veel studenten gaan volgen. Want dat betekent ook dat die, wat wij belangrijk vinden, dat de kennis hier kan blijven. En dat terwijl die kennis ons ook helpt in Nederland om te verdiepen. Dus het gaat hier om een win-win tussen Curaçao en Nederland. De universiteit is een goede partner. De universiteit is een uitstekende partner. En we hopen nog lang met hen samen te werken. Bedankt. Televidente oyente, bon momento pa un korte komersial i ora nos regresá. Mas notisia di Kòrsou. Keda ku nos.